The Sangirese language. Bahasa Sangihe. Numbers. Ode, dua, tellu, eppa, lima, ennung, pitu, waru, sio, 10. Greetings. Wei, hey, siong bae, tabea, malam bae. The Parable of the Prodigal Son. Mawu Yesus nehengetang lai. Pia sengkatau matimade, pia ana'e ese duangkatau. Sembau tuari nebera si sie, "Amang, onggo'e sia darotong bageangku su orase ini, wo'u kakakala i kite." Tangu i amange nepapahia'eng kakakala'e su ana'e rarua. Manga'e piraelo tuhu'e, tangu ana'e tuarie nebalu pusaka bahageange. Mase i sie nakoa solong banua marau. Sene i sie nebatu'e kapulune, negagolo'u roite su pebawiahe melelambaihang takehase. Sara'eng doite seng nasue'e kebi, nariadi su wanua ene kalahutung marasai, haki'u i sie naneta'e nikakawusange. Ene i sie rimalengke nehale'e su sengkatau memamamunarane sene, ku nirolohe i sie solong baile niapelukade manga wawi. I sie mengkatewe lunu-lunuse, haki'u mapulu meloho tiange ringangu kaengu wawie. Maning seng kere'en kalunuse, kaiso mang ta'u sarang sengkatau nakaonggo'u kaeng si sie. Pengensueenge i sie nekakaliu naunge ku nebera, "Taumata apang melehale su anung amangkue, kai kekalemboengu kaenge, ku ia'e endaung mate'en lunuse. Ia'e mebua'ko ku mesuleko solong anung amangku, ringangu mebera, 'Amang, ia nedosa su Mawu ringangu si amang. Ia sembeng tahinone iseba ana'u. Ia koa'e kere sengkatau taumatan sewa si amang.' Tangu i sie mengkatewe nebua solong anung amange. Kute'u wedang marau wo'u wale, i sie seng nikasilong amange. Ku naunge mengkatewe nekakalekaden tatalentu, i sie timalang nelaheku dingangu rimengu. 'Amang,' angkuengu wana'e, 'ia'e seng nedosa su Mawu ringangu si amang. Sembeng tahinone ia iseba ana' i amang.' Arawe i amange kimui manga elange dingangu nehengetang, 'Ligako, ala laku kalenggihange, ku luheko si sie. Luhein sinsing su talimedone, ringangu sapatu su laede. Bo'ue alako ana'u sapi rio matawa ku poto'ko. I kite deng mahungkaeng dingangu mahuliage. U ana'ku inie naung nate, kute'u nebiahe kapia. I sie naung nailang, kute'u kinarea sau.' Mase i sire naneta'e nesaliwang. Kapesesaliwange, ana' iakang kai su waile. Sarangke i sie su songo ku marani'eng bale, i sie nakaringihe tingihu musike dingangu salai. I sie kimui'e sengkatau wo'u manga elange, mase nakiwalo, 'Mensang kawe pia apae ini su wale?' Elange simimbang, 'Tuarin tuang kai nasongo.' Ku i amang i tuang seng nakipoto'u ana'u sapi matawa, batu'u ana'e sau be kinarea su ralungu kapapian badang. Ana'e iakang mengkatewe limangehe, ku madiri tarai dumangeng su wale. Ku katewe i amange tanae limintu nanahionge si sie. Arawe i sie kai simimbang. Seng pira-pira'e su taunge karengu'e ia melehale bau gi amang, kai tawe sarang sensule ia limawang parentang amang. Ku kai apa'e nikaonggo i amang si sia? Kadiongeng deng manga kambing sembau? Kai i amang tawe nangonggo tadea'u ia demben makapesaliwang dingangu manga hapiku. Ana i amang ene seng nengensue kakakala i amang dingangu wawine tahasundale. Kai saraeng i sie nawali'e, i amang nakipoto'u ana'u sapi matawa si sie. Anakku, angkueng i amange. I kaue sentinia mengkatewe su anuku. Ku apa ewen si sia'e mengkai si kau lai. Arawe i kite mambeng hinone medaluase dingangu mahuliage'e. Watu'u tuarinue naung nate, kuteu endai sau nebiahe. I sie naung nawuhi, kuteu endai sau be kinarea kapia.